Суьйре дика хуьлда шун, накъостий. Со веана Уциев Абу волчу, Уциев Абу поэт ву. Суна хӀара вевза дукха хан яц, амма кхуьнан кхолларалла суна хӀара вовзале хьалха дуьйна йовзуш яра. ХӀинца Масуьтас аьллера со кхуьнга, Абу, иштта передача е вайшимма аьлла. ХӀокхо кхана бохуш, мархий бутт тӀекхаччалц сеций, мархий бутт болуш кхайкхина кху дийнахь. Мархий бутт дӀабаьлча кхойкхур хир ву кху. Абу, хьо хьенан, мичара ву хьо, маца волавелла хьо стихаш язъян? Дайн орамаш Бенахь дуьйлалуш ду тхан. ТӀаккха коьртачу декъана цигара хьабевлла олу-кх вай, дай, эрсаной болчийн эрсанара, беной болчийн бенара. Тхан дай Шела юьллуш, цига охьабаьхкина, Шела йиллинчех бу, хӀинца тахана совет Ӏедал долчу хенахь яра Ленин клуб олуш меттиг, оцуьнан тӀекхаччалц атагӀар йолаелла, иштта юьхь дӀайолаелла, иштта цигахь мохк болуш шайн бехаш хилла. ТӀаккха цундела тхан да атагӀахь вина лору, тӀаккха дедена Шелахь аьлла яздина дара. Ас бохург хӀун ду аьлча, атагӀа а, Шела а уьш юккъахь латтанаш юкъара долуш хилла, меттигаш хилла хир ю-кх уьш цу хенахь. ТӀаккха деша Шеларчу номер 6-нца Мескар-Эвларчу юккъерчу школехь деша волавелла. ТӀаккха цул ненахой болчохь, и ялца диканиг догӀийла, тхан ненанана схьайолуш, цунна велла, цуьнца вара со жима волуш Ӏаш. Цул тӀаьхьа Шелара номер 3 йолчу юккъерчу школехь, тӀаккха пхоьалгӀачу классера дуьйна номер 7 йолчу юккъерчу школехь дешна, и школа чекхъяьккхина. Иштта оцу юьртара юьхь дӀайолаелла, язъян оцу школехь доьшуш долчу хенахь, совет Ӏедал долуш дара, иза цхьа мур бара-кх вайн юкъабаьлла. Райкомехь, обкомехь, райисполкомехь болчара зударий ара а бевлла, тхан доьзалшна нохчийн мотт школашкахь Ӏамор оьшуш дац. Царна оьрсийн мотт хиъча тоьаш ду, оха чохь буьйцу нохчийн мотт, цара иштта а бицбийр бац, бохуш, иштта цхьа мур болчу хенахь, тхан хьехархо вара, и валлалц диканиг догӀийла, Магомадов Мовлади бохуш. ТӀаккха школа директор вара, цуьнан цхьа фамили яра церан юкъара гергарло, доттагӀалла доцург гергара бацара, уьш тайпана а бацара, Магомадов ХӀири бохуш. И ший чӀогӀа оцу маттана, къоман историна, къоман гӀиллакх-гӀуллакх, оьздангалла берашна дӀадаларна чӀогӀа чу садиллина вара. Оцу Мовладис вовшах а тоьхна, оцу ишколехь болх беш тхан къоначу литераторийн цхьаьнакхетаралла яра. Цигара иштта юьхь дӀайолаелла, тӀаккха оцу директора вахана а воьдий, мало ца еш, чӀогӀа араволий цо массо а, Эдилов Хас-Мухьаммад, тӀаккха Шайхиев Ӏалвади, хӀинца волу вайн бевзаш болу поэташ, Кусаев Ӏадиз, уьш бала бой, тӀаккха Сатуев Хьусайн дукха хьолахь тхо долчохь хуьлуш вара, оцу Мовладица, тхан хьехархо волчу Юсупов Сайд-Ӏалица цхьаьна дешна вара и, валлалц диканиг догӀийла. Иштта и Сатуев Хьусайн дика поэт вара, иштта уьш богӀий, цаьрца иштта гергарло долуш, мелхо а и мотт дӀабаккха аьлчи, и мотт кхио, тобан цара и дӀайолийна оцу юьхьца, иштта ворхӀалгӀачу, бархӀалгӀачу классехь иштта дӀадолийна. Хилира цунах доладалар. ТӀаккха редакцехь цхьаьнакхетта довзарш Хатуев Ӏабдул-Хьамид, нохчийн халкъан яздархо, и валлалц диканиг догӀийла, Ахмаров Рамзан. ТӀаккха оццул дика язъеш, дика поэташ бара, иштта цаьрца вовшахкхетта. Иштта цу тӀера дӀадоладелчи, олуш ду-кх, хьаьнца гергарло хиларе терра, хьаьнца ду хьаьжжина, хуьлу оцу стеган кхиар а, оцу стеган дуьнене, дахаре, кхолларалле болу хьежамаш олий. Абу, суна нохчийн поэзи вон ца йовзу, суна хетарехь, суна хета-кх иштта. Дуккха поэташ бевза суна, хӀинца вайна юкъахь боцурш, Дала декъал бойла уьш, хӀинца берш со цхьа а ма гӀерташ ву. Оцу поэташна юкъахь, хӀинца болчарна юкъахь, дӀаболчарна юкъахь хьан поэзи, хьо дуьхьал ала ца боху, цхьа шатайпа цхьа суй болуш, шатайпа цхьа шовкъ йолуш ю. И хӀунда ю аьлла а ца боху ас хьоьга, иза стагах, цуьнан корматаллех, цуьнан кхетамах, цуьнан ийманах, цуьнан дуьнене хьежарх, цуьнан хаарех, и ша зеделлачу дахар, и шадерг хьалоций, тӀаккха оцу похӀмалле доьрзуш ду иза, суна хетарехь иштта ду иза. Цундела хьан стихотворенеш массо а боху санна, даг чохь юьйш ю, цхьацца йолу поэт стихотворени еша ма ешна, дӀавирзина вале ванах цо сенах лаьцна олий дицло. Оцу стихотворенех ю ахь еша билгалъяьккхина масех цкъа вай дешархошна хьайн поэзи йовзийтахь. ХӀара 1944-чу шарахь харцонца цӀера даьккхинчу Юкъара Ази дӀадигинчу вайн халкъан, цигахь хӀаллакьхилла болчу вайн махкахойн сийнна леррина яра хӀара. Декъазчу дайн тӀаьхье со вина хийрачу махкахь, сайн доцчу лаьтта тӀехь бералла а кхелхина сан, жимачохь лиънера дайн пхьалгӀа ягначу цӀергахь юккъало кегийна къоналла яхчалуш ган. Бала мел Ӏаьвшира ас къоман гӀайгӀа тӀехьорсуш, мацъелла Ӏожалла а хӀиттира сан кора кӀел. ГӀело а ца йоьдура шен къохку куьйга ца хьостуш, кхоллам чӀир эца халонна йиттира цел. Тутмакхийн таж лайна ас дахар довзале хьалха, кӀе-буьртиг ца карош кегийна кхаш тӀерло, мел дара бахьанаш тхох муьлхха а эзарза кхалха, эзарнаш дай белла а дисира эзарнаш бо. Хийрачу адамийн шийлачу неӀсагӀе хьуьйсуш, хӀетте а ца ваьшна сагӀане текъамаш бан, дегӀера ницкъ ешча, хьасине сан ойла хуьттуш, дехар кхетамехь даймахках ас кхуллу Ӏан. Лаам а бехара агана иллеш тосуш, довзазчу лаьмнашка, Ӏаьннашка бӀаьрг тоха цкъа, элхьамчийн чам баккха, хьамца кхалла цергех хи туьйсуш, комарийн диттера чу воьжна латадан бехк боцу къа. И лаам бехара ца туьгуш жӀов-марсах кхера, маршонах кхуллучу туьйрано а боккхура кан, са йийсар динчу бакъонан дай хуьлуш къера, Нохчийчоь шен махкахь ког кхаьцна деза дан гара. Хьо вожахь гӀаттавой, гӀар хьостучу доьналлехь нисдеш, тхайн цӀийца яздина илли а ма дара тхан, ма дара и илли хезначо нохчочу сий деш, ма дара и илли шу хиллехь и зама ган, ма дара и илли зама а нохчочу сий деш, ма дара и илли, и яра сан жима хан. Аьлла, юккъера стихотворени иштта. Даха вай бертахь. Малх гӀотта, лаьтта тӀехь зезагаш техка, догӀанаш диллина го стела Ӏад, баца тӀехь буьхьиг шен ӀиндагӀах къехка, кан бизна ялташ техка до гӀад. Ткъа берийн бӀаьргаш чохь синкъерам ловза, сан лерехь ца хеда дахар гӀар, хелиг бен дацахь а, кхиъна и говза, цаьпцалг бен яцахь а, исбаьхьа цӀар. Кхузахь мел ца догӀу вайн телха некъаш, хьагӀ-гамо декъалчийн хазна ма яц, дайша сатийсина паргӀато еача. Мехкан зовкх дебийта оьшу барт бац. Маршалла, сан нохчий, даха вай бертахь, диканна яга вайн дахар куьрк, доьлхуш а, доьлуш а дуьне ма деха, и кхоло цхьанна а ма кхочийла куьг. Де гӀотта дезарийн сихаллехь кхехкаш, ма къийса вежарий, ма хьеде герз, ладогӀа, эшарца ялта ду техкаш, бекийла даима цу илли мерза. Аьллера хӀара. ДоттагӀашка. Нагахь къоьжа ойла къонъеш делахь, адамийн лерехь кӀордор доцуш хьелахь, цуьнгахь мехкан марзонан чам зелахь, сан сихадаьлла илли хер ма делаш. Нехан хаьдда доьлху бер цо тедахь, сингаттам дарба хуьлий тем бахь, логехь сецна хорам шад бастахь, сан сихадаьлла илли хер ма делаш. Къаночун шерийн дукъ цо дайдахь, шегахь дегнийн гӀура йоста цӀегахь, де эшначохь корта айа ницкъ сан сихадаьлла илли хер ма делаш. Диканехь, вонехь гӀоьнна хӀайкал хилахь, собарца сатохар коьрте диллахь, эхь лардеш дегнашка яхь йиллахь, сан сихадаьлла илли хер ма делаш. Сан сихадаьлла илли хер ма делаш, баккъал шайна цуьнгахь накъост зелахь, сан сихадаьлла илли хер ма делаш, шайн марзонна верас цунах велаш. Абу стихаш шуна хӀинца евзи, амма суна коьрта долчун лаар хӀокху метте Абу волчу веача, хӀокхо эпиграммаш, пародиш язо дела, уьш ешийта Абуга мела алсамо, Абу, цкъа пародиш еша вайна. Хьан кула сов яьлча. Нагахь со велхьара, художник говза, ас дуьллур дара хьан нур сирла сурт, ас дуьллур дара и басаршца ловза, Арснукаев Шайхийн могӀарш ду. Пароди. Сихвелла ахь хьаькхна басаршца ловза, Ас мацах диллинарг кӀордийна, сурт кӀордийна, сайн лерехь хьеделла хьоза, цепцалгаш къона ю, витахь а цхьаъ йовза, художник хилий кхин диллийта сурт. Велхьара со плотник, я столер говза, ма дуьллур дара ас язнарг хьан сурт, бат йоцуш тигац хьо цкъа а и тӀеоза, кӀар-кӀар деш ца вуьту поэзех ловза, хьан кула сов яьлча ас а бо гӀурт аьлла. Рашидов Шаидан стихотворени ю. Кхура кӀел хьаьдира вайша, юх-юххе хӀоьттира дӀа, хьан куьг сан куьйга тӀе даьхьча, дуьххьара лецира схьа, цӀий елла йогура беснеш, бӀаьргаш йира со йох. Пароди. Етт лаха яханчохь тайша, дара и бӀаьсте Ӏай. ДогӀано даш до вайша, аьлла сан куьг Ӏовдуш вӀай, эхь моьттуш йогура беснеш, бӀаьргаш йира со йох. ТӀехбовла боьлча хьан бегаш, Ӏаьткъина ахь биъна хох, дицделла диролла схьадаккха оьккхуьйтуш хьан лерех тӀох, сан тӀара кхийтира тӀаккха, хьо а соьца велира вох. Сатуев Хьусайнан стихотворени ю. Я хьо суна гина теша беца аренца, я бераллехь дуьхьал тесна хазачу набаро, я гӀургӀезийн иллеш баха ас дӀахьажийра, хьо сан сакхташ нахала даха хьанна карийра. Пароди. Ас кхиийна хилла те хьо къаьхьачу ойланца, самах магарг дуьхьал тесна хазачу набаро, я сайн дахар кхоло лиъна ас хьоьга кхайкхира, хьо сан сакхташ нахала даха хьанна карийра. Хьох тарниг кхин ца кхио, стих ца язъяйта, айса сайн со кач а лоций бертал варжаво, тӀаккха ойий, уьйтӀа воккхий олу яхийта, стерчий дожий латта аха поэзи йита. Ахмаров Рамзан стихел санехь. ХӀуттур ву со пхьалгӀахь левсий кховса, мангал тухур бу ас баккха цӀов. Аьлла стихотворенехь магӀарш ду Ахмаров Рамзан, пароди. ХӀуттур ву со пхьалгӀахь тӀулгех ловса, нехан зудче кховдалур ду дов, ву поппарх тахьтаргаш елла говза, цӀенкъахь жӀаккех йоттал лекха бӀов. Хаьа суна, пешахь экъа хьовзон, жӀов ца тухуш, бало гӀодмех цӀов, валарх тигац со поэзи йовза, ма кӀордийна критико де дов, гӀолехь хи ду пхьалгӀахь левсий кховсар, стихел санехь мангал тоьхна цӀов. Исмаилов Абун стихотворени тӀехь ду магӀарш. ХӀун ю техьа поэзи соьга ма хетта, сан цунна дуьхьал дала жоп дац. Пароди. Сийсара хӀун йиъна соьга ма хетта, хечийн масса киса ду хиъна а вац, хӀетте а йозадо нахала вала, Ӏиллинчу тӀулга кӀел хи кхаьчна дац. ХӀун ю техьа поэзи соьга ма ала, сан цунна дуьхьал дала жоп дац, йоьттинарг дӀа ма ле, цул сан байт ала, коьртаниг хьан аз ду, чулацам бац. СовгӀат аьлла стихотворени ю Кибиев Мусбека. Езначунна совгӀат дан, цӀазам санна маьлха цӀарлахь, делкъе долуш лаьтта де, езнарг де дӀаэца тарлахь. Пароди. Езначунна совгӀат дан шай дац соьгахь стихех ца лахь, эвла йистехь нитташ бу, хӀун дара те уьш дӀабеллачахь? Эшахь ло ас езнарг хьуна, бетта можа дашо чӀуг, стигалахь лепа седарчий а, уьш дӀаэца кхачахь куьг, вуьшта кхета таро яц сан, ахча делла совгӀат эца, стихех луче хьоьжу итт сан, доьзал бу сан дуй хьуна деца. Шайхиев Ӏалвадин стихотворени тӀера магӀарш. Ӏаткъам бита Ӏаткъо Ӏаткъам Ӏаткъаме, латкъам бита латкъо латкъам латкъаме. Пароди. Кхардам бита кхардо кхардам кхардаме, къамкъар гита къекъо къамкъар къамкъарге, эхь а дита эхь хетийта эвхьаза, мотт а бита ма тов бетта маьттаза, уьш аша дитахь со муххале а вуьтур ву, тӀаккха къера шу ас хьера дохур ду. Цуруев Шарипа стихотворени тӀера дешнаш шу. Гора дегӀ сан, тахана суна хьоме дегӀ, ма къа ду-кх хьан, гора дегӀ сан, ма къа ду-кх хьан. Пароди. Жижиг галний яй дӀатоьхна сизал тӀех, лакхара охьа нахе хьажа волу дера-кх сом тхайн кех, писалгашна эхь хетийта, мӀараш хьокхий тӀингар гех, гора дегӀ сан бохуш хьоьстуш тахана сайна хьоме дегӀ, ткъа кхана со маца а велла, висча хьаьгна диларех. Дага йогӀу лайна шело, тоьла хьех, ахӀи декъехь тевжа олуш, ма къа ду-кх хьан, гора дегӀ сан, ма къа ду-кх хьан, хьо а дер дац хьайн кхоллам сизал тӀех. Алиев ГӀапуран «Сан нецаш, сан нецаш, сан нецаш». Пароди. Шега дӀа дуьйцуш вайн лаьхьсет ца кхеташ, мел эрна язйин ас бӀеннал сов сан нецаш, схьам мича елин цо дӀайийхи-кх манеташ, тӀаккха вай кхетехкин цуьрриг къа ца хеташ, царах ма ца хилла со валарх цӀе леташ. Дагалаева Маликин стихотворенехь боху: хьо вац, и вац, хаза йиш яц, лекха ву и, Ӏаьржа вац, хӀунда хьаьжин хазвелла со? Пароди. Хьо вац и, вац, Хила йиш яц, лекха ву и, кӀунзул а бац, ворда къаьхка мер дукъ а дац, хьо мунда ю, цул хазниг вац, хьо чхьаьвриг ю, и Ӏаьржа вац, сан велар и, ой, цӀахь хьо вац, хӀунда хьажий дог тхевсаш со, ма лартӀахь яц поэзи хьо, юткъ елла ойла йожош, хье дӀа а эцна къа дойтур-кх цо. Джамалханов Зайндин. Деллачу дешан да хилла а Ӏай-ткъа и, яздечу дешнийн а ворхӀе да ву, туьйранийн верас ву, дайн иллийн накъост, хӀетал тӀетакхийна метал вуй кхин, схьавийцал дийцархо маттана говза, вайн махкахь цул хьалха ваьлла ког ловза, Ӏилманчаш пхир бу вайн бӀаьнна кхаа ахкал, хьекъалш бац иштта, бац цуьнан аьхкал. Туркаев Хьасан. Баккхий буйнаш. Шен хьекъале хьаьжна боккха корта, дегӀ а, некъий чалхаш кегон шортта, литературехь цо тӀелаьцна дукъ, девзаш шуьйра кхаьчна аьрвой букъ, баккхий буйнаш стенна белла Дала, дош ца тоьучохь боху хьашт хир аьлла. Хатуев Ӏабдулхьамидана нохчийн халкъан яздархочун цӀе тилларца доьзна. Маржа литература яӀ. Маржа литература яӀ. Юха а дийзий хьалан даӀ, халкъ хилла воьссий кхин цхьаъ, поэт, критик, зӀуга баӀ, нехан кха тӀехь кхелле лехнарг, тӀаьхьара хенахь вер ву баьхнарг. Критикана Бурчаев Хьалиман. Кхеташ бац сох хесто ваьлча. Хьанна муха ас хӀун аьлча, хьаьнца сих эвхьаза ваьлча, вевзар вара, лорур вара, яздеш болчех тарлур вара, кхеташ бац сох хесто ваьлча, хӀун дара теша дена аьлча. Нохчийн Республикан халкъан артисткина Дадашева Тамарина. Деца пал тасахьа. Деца суна пал тасахьа, бакъдерг дийцахьа, гӀалара кӀант юьгур юй, тхо квартирехь дехар дуй. БӀаза тӀекӀал ас пал тесча цхьа гӀуллакх хӀоьттихьа, соьлжа йоцург гӀала эшча, декъала хуьлий гӀан, жимачу гӀалин хьалхара леди мега ирс тӀедан, ткъа квартира хьомсара леди ерг дӀайоккхахьа. Лаахь илли дека. Нохчийн Республикан халкъан артистна Димаев Ӏелина. Лаахь илли дека. Бехк ма билла ваша деца. Ирахь латтац галий деса. Чохь тӀехь дац сан ву со меца. ХӀун дер озах латахь неца. Хьекха лац соь лаьттахь нека. Дезчу хин къурд нахе беха, мархашха йоцуш стигал къекъац, дӀа ца дийча ялта хьекъац, лаахь дуй сан иллеш дека, шайна кхочург соьца екъа. Россин Федерацин культура хьакъ белхалочунна Хакишев Руслан, вайн театрехь вевзаш волчу режиссеран. Театрехь борз со ю аьлла. ЦӀекуй, кӀайкӀуй, стенна юьйцу, йоӀ кхерийнехь пхьагал ю, цо шен амал цӀока хуьйцу, ницкъ болчуьнца кхоьруш дуьйцу, массарна а и хотӀе ю, гӀийла гайтал суна бӀаьргаш, лергаш таьӀна, сох ца кхаьрдаш, цергаш гежна, мекхаш эшна, шу ду децца сан дашах тешна, театрехь борз со цхьаъ ю. Нохчийн Республикан сийлахьчу артистан Эльдарханов Ахьмадан аьлла ю хӀара, юьтур хьо кхечунна аьлла. ПетӀамат боху ирсе, цӀе йолу ирсе зезаг аьлча, илли. Мел кхийкхин иллица зурманца битти мохь, амма хьо ПетӀамат ца хилла со хезачохь, кхин пхи-ялх хилла тов, хьайн лазарх догуш дог, ас санна хьо сеттош сцени тӀехь хьоькхуш ког, лоьхур дац ас хьоьгахь кхин ирс сайн зезаг, хьо йолчу лесташ дуй, тишдийр дац ши пезаг, дуьме ца кхаьчначу сутарчу цициган цу дуьмал ца оьшу юьтур хьо кхечунна. Або хӀара эпиграммаш, хӀорш язъеш, цхьаболчарах дегабаам боккхий, суна хаьа вайшимма передача кечъеш а Ӏела оцу лаьцна. Эр дац вайшимма цара дегабаам бу аьлла. Аьрва Шайхи, Рашидов Шахид, я ахь Ӏела сатуй хьо сан дегабаам ца бора аьлла. Уьш гӀар боьлча, поэташ дегабаам ца беш хилча, хӀинца кхиъна бохучара дегабаам бар, цхьаъ хир ду-кх иза. Вайнехан олуш дара-кх хӀинца, муха олу ца хаьа суна, хьалха олуш дара-кх иза. Бегаш ца кхетачуьнга мелла а коьртана телхина олуш, хӀинца олу ца хаьа суна. Кхузахь гой хьуна, критиках стаг нийса кхетар, нийса ца кхетар. И пароди чӀогӀа вайн литературехь критика санна, шен эшам болуш, шен хьашт долуш литературный жанр ю и, Россехь-м чӀогӀа кхиъна ю и, вай долчу ледара гӀулч йохуш ю и, хӀунда цхьаберш цунах ца кхета дела. И пародиш уьш критика хилла ца Ӏа. Иза оцу поэтана, дикачу поэтана реклама ю. Абу, ХӀара эпиграммаш йоьшуш вай гайтина долу суьрташ дехкинарг ву Исраил Хож-МохьМад ву, цо дехкина дуй уьш? Ду. ХӀинца цунна язйина йолу эпиграмма еша. Вайн республикан халкъан артист ву Хож Бауди. Аса-м халкъан карикатурист эр дара цунах. ТӀаккха цундела иза Хож Бауди аьлча вовзуш вац республикехь дукхахболчарна, ЦӀуцӀий-МуцӀий аьлча вовзу и, хӀокхунна цӀе ЦӀуцӀий-МуцӀий аьлла. ЦӀуцӀий-МуцӀий, ЦӀуцӀий-МуцӀий аьлча тоьа, вайн яххьаш тӀехь беларга, вайн дегнаш чу ца тохаьа, лерам бу и шен стеган. Ордал, медал, туьлла цӀе яц халкъ вийриг Хож Бауди. Бу забар цо боккху арц, суьртехь бо жаржа пародиш, шина дашехь дог ду догу, шен цӀарца вайн хьагӀнаш йогу. Хьоме доттагӀий, хӀинца Абус боху соьга, Айдамир Абузар аьлларг лаьара шена. ХӀун ду аьлла цо аьлча, цо алар боху, шех лаьцна ахь эпиграмма ца язйича, я пароди ца язйича, шен литературехь болх бар цхьа эрна долуш санна хета шена аьлла. Иза, Абу, ахь хьо цхьа паргӀатваккхар санна хир ду, ахь ца оьшуш язйинчарна хьо карор ву балхара ара волуш. Цигахь кхин тайпа къамел хир ду. ХӀан, дика ду. Суна лаьа хьан поэзехь кхиамаш хуьлу. Хьан кхоллараллин кхиамаша кхин а тхан дог делош, тхуна хазахетарш дойла. Хьан керла поэтический сборникаш арайовла лаьа суна. Дала аьтто бойла массо а хӀуманна тӀехь. Баркалла, Дела реза хуьлда. Гур ду вай, доьхна, доттагӀий.